It's a very good afternoon, and a warm welcome in this act of worship in a form of an evening prayer. As we resume this part of our prayer session, we will sing hymn number 44. Hymn number 44. Hymn number 44. Woza Jesu lindelwe uzo. I'm sorry. Woza Jesu lindelwe uzo kulula bakho senze sipumule kuwe singabina Let us pray. We pray in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God Almighty, our Heavenly Father, we thank you. We magnify your holy name. We glorify your greatness, O God, in our lives. We thank you, Lord, for the cause of the day, for the activities, the business, and all that was carried for the day. And now, Lord, that we have come to this hour of rest, now that we have come to this hour of the evening, we beseech you, O God, to continue dwelling amongst us and to make your name great in our hearts and in our desires. Now that is a time, O God, for us to read the word of God that nourishes our souls and bring us all to your presence blameless. We beseech you, therefore, God, to visit the places where your people are, especially those who are not feeling so well. They might be behind the bars, they might be in hospital or homes or in any other places. Lord, visit them in a very magnificent way. We also pray, O Lord, for the religious leaders, and we bring them all before you as you call upon us, O Lord, to walk the talk and talk the walk. We also pray, O God, for all the brethren across the globe, that you continue, Lord, to nourish their personal life with your word. Holy Spirit, we are here and we are your children, O God, because your Spirit dwells in us. This we know because of Christ's death once and for all, that our sins were washed and taken away from us. We walk as free men through his precious blood. Amen.
We have come together as the family of God in our Father's presence to offer Him praise and thanksgiving, to hear and receive His holy word, to bring before Him the needs of the world, to ask His forgiveness of our sins, and to seek His grace that through His Son Jesus Christ we may give ourselves into His service. Christ died once and for all. Let us worship and praise Him. Lord, open our lips that you may glorify and praise your name. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Praise the Lord. Let us call to mind and confess our sins. Almighty God, our Heavenly Father, in penitence we confess that we have sinned against you through our own fault, in thought, word, and deed, and in what we have left undone. For the sake of your Son, Christ our Lord, forgive us all that is past, and grant that we may serve you in newness of life, to the glory of your name. Almighty God, have mercy on us, pardon our sins, and set us free from them. Through Jesus Christ our Lord. Amen. This evening or afternoon, we are going to read from the book of Psalms, Psalms 18 from verse 32 to 52. Emahubo 18 usukela verse 32 kuya evesini laka 52. Indlela yaNkulunkulu iqonzile, livi lasimakathe lethembekile. Yena usihlangu sabo bonke lababalekela kuye. Ngubani lo nguNkulunkulu ngaphandle kwasimakathe, ngaphandle kwalo nkulunkulu wethu? Nguye lo nkulunkulu longihlomisa ngemandla. Ente indlela yami iconze ibe msulwa. Wenda tinyawo tami tibe lula njengetenyamatana. Angente ngiphephele ekuphakameni. Nguwe lo wenda tandla tami tifunze kulwa, kude imikhono yami yetayele kugoba butshoki bensimbi. Unginike sihlangu sensindiso yakho, sandla sakho sangasekudla sangisimisa, kuthi thoba kwakho kwangiphakamisa. Wendele tinyatselo tami indzawo lebanti, kude tinyawo tami tingalimali. Titsa tami ngatiqosha, ngaze ngatikhanza, ngativimbetela. Angizange ngincanzeke ngingakatiqedzi. Ngatiphahlata taze tehluleka, tawela phansi kwetinyawo tami. Wangihlomisa ngemandla ekulwa, titsa tami watithobisa ngaphansi kwami. Titsa tami watithungulula tabaleka. Ngabacedza bonke labangidondzako. Bakhala kodwa kwabate umlamleli. Bahlaba inyanza leyo kusimakathe kodwa akazange abaphendule. Ngabakaya baba njengeluthole lolupheshulwa ngumoya. Ngabasaphatha njengelutsaka lwemgwaqo. Wangisindisa empangweni wesive sakithi,
wangibeka ngaba inhloko yetive. Sivele ngingazange ngisati sangikhothama. Betive bathi kube bangive bangilalela. Beta bakhothama kimi. Bajapha bonke. Baphuma bathakatela emigedzeni yabo. Simakathe uyaphila alitunyiswe lidwala labo. Akathunyiswe uNkulunkulu loyinsindiso yawo. Yebo, uNkulunkulu wanginanela. Wathambisa tive ngaphansi kwami. Wangikhulula ekutheni ntamo. Wangiphakamisa ngapha ngetulo walabalwa nami. Wangephula ebantwini labathi dlova. Ngawuke simakathe ngiyakumthumisa. Ngihlabelele ligama lakho emkhatsini wetive. Nguwe Nkosi Mendi wankulu, inkosi yakho uyiphe kunqoba timpi ngetimpi. Ubonakalise umusa wakho kuloqotshiwe wakho longuDavide netitukulwane takhe phakathe naphakathe. Akuthunyiswe uyise nendodzana naMoya Oyingcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni, senjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. The first scripture reading is written in the book of the prophet Isaiah, chapter 3. We are reading from verse 1 to 15. Excuse me. Buka ke nyalo, inkosi simakathe lengisomandla seyitawususa eJerusalema nakaJuda lokungenako nako konke lokubasekela. Konke kudla lokungenako nawo onke emanti langenako. Liqhawe nelisotsha, umehluleli nemprofeti, sangoma nemholi, induna yama-50 nemadoda lanesikhundla, umeluleki nengcweti lenelikhono, kanye nemthakathi lohlakaniphile. Ngiyakwenta bafane babethe indvuna tabo. Ngiyakwenta bafana babethe indvuna tabo. Bayawuphathwa bantwana nje. Bantu bayawucinzetelana. Umuntu acinzetele lomunye. Makhelwane acinzetele makhelwane. Labasha bayawuvukela labadzala. Bantu phaka bavukele labaphethe. Lomunye uyawubamba umnakabo emntini weyise athi, wena unelijazi, bani umholi wethu, busa eti wanansi imfuhlululo. Kodwa ngalelo langa uyawukhala athi, ngeke ngibe ngumphilisi, ngite kudla nekwemphatha endlini yami, ungangenti umholi wesive. iJerusalema iyayenza, Juda uyawa, emavi abo kanye netento tabo kuphambene nasimakathe, bethelela nebukhosi bakhe. Kukhetha kwabo buso ekwehluleleni kubufakazi lobumnene babo. Kukhetha kwabo buso ekwehluleleni
kubufakazi lobumelene nabo, bashangetisa ngesono sabo njengeSodoma, abasifihli nakancane. Maye kubo, bathi lethele inhlekelele ethi kwabo. Tshelani labalungile ukuthi kutawubahambela kahle, ngobe bayawudla titselo tetento tabo. Maye kulababi, inhlekelele isethi kwabo, kuyawuphindiselwa kubo njengekwenta kwetandla tabo. Awu sive sami, nicinzetelwa bantwana, bafati babusa etikwenu. Awu sive sami, labo baholi benu bayanedukisa, banikhipha endleleni lenifanele nihambe ngayo. Simakathe utilungisele kutsetsa emaqala, uyawusukuma ate kwehlulela sive. Simakathe ungena ekwehluleleni, wehlulela labadzala nebaholi besive sakhe uthi ngimi. Uthi ngini lenicedze sivini sami, impango leniyithethe kulabampofu igcwele etindlini tenu. Nisho kutsini ngalokupitshita sive sami, nigaye buso balabampofu, kusho inkosi Simakathe lengisomandla. Siphela lapha sifundo sekuqala. Sifundo sesibili siphuma eTestamenteni Elisha, sibhaliwe encwadini yaMateyu umvangeli, Mateyu longcwele sahluko 22 sukela verse 1 kuya 14. Gospel according to St. Matthew chapter 22 beginning with verse 1. Jesu waphindze futhi wakhuluma kubo ngemfanekiso wathi, umbuso welizulu ungafananiswa nenkosi leyalungisela indvodzana yayo lidzili lemshado. Yathumela tisebenti tayo kutsi tiyewubita labamenyiwe kuta emshadweni, kodwa abavumanga kuta. Yaphindze yathumela letinye tisebenti yathi, tshelani labo labamenyiwe kutsi lidzili lami selilungile, tingabi tami netinkomo tami letikhuluphalisiwe setihlatshiwe. Konke sekulungile, wotani edzilini. Kodwa letimenywa atinakanga, tesuka tahamba, lesinye satiyela ensimini, lesinye satiyela ebhizinisini yaso. Letinye timenywa tabamba letisebenti, tatiphatsa ndlephu, tatishaya, tatibulala. Inkosi yathukuthela kakhulu, yaze yakhipha impi yamasotsha, leyafike yabulala bonke labo babulali, yashisa nelidolobha labo. Ngako yathi etisebentini tayo, lidzili selilungile, kodwa labo labebemenyiwe abakalifanele. Ngako ke hambani niye etinhlanganweni tetindlela nemigwaqo, nimeme bonke
leni babona ukuthi bete edzilini ngawo-ke ti-70 taphuma taya etindleleni tabutsa bonke letatihlangana nabo lababi nalabahle ngalokufana nabo. Indlu yemshado yagcwala letimenywa. Inkosi yathi iyangena itewubona timenywa, yabona kukhona lomunye labengakayembathi ingubo yemshado. Yathi kuye, mnganami, ungene njani lapha ungenayo ingubo yemshado? Kepha yena wathula. Inkosi yatshela ti-70 tayo yathi, mbopheni tandla letinyawo nimlahle ngaphandle ebumnyameni, lapho kuyawuba khona kukhala nekugehletelisa ematini, ngobe banyenti labamenyiwe kodwa bambalwa labakhethiwe. Siphela lapha sifundvo sesibili. Let us pray. Unkulunkulu somandla, wena lowente lizulu nemhlaba, kungako Nkosi sisho siqina sithi ngiyakholwa ngiyethembela kuNkulunkulu uyise lowadala umhlaba. Ngiyakholwa ngiyethembela kuyo indodana yakhe Jesu Kristu leyahlenga abantu. Ngiyakholwa ngiyethembela kuye moya wakhe longcwele lonika impilo kubantu baNkulunkulu. Ngiyakholwa ngiyethembela kuNkulunkulu munye uyise nendodana namoya oyingcwele. Ngoba wena wedwa Nkosi wenele umhlaba wonke, wena wedwa uhlenga umhlaba wonke, wena wedwa usustaina impilo yabo bonke lokuhamba etukwemhlaba noma ke lokuphilayo. Siyabonga babe kwekuthi noma ukhona kodwa Nkosi siyeza baliselwa nguJesu indaba lemnanzi. Wathi lo babe ungibabe wethu. It's not just my father, but it's our Father who art in heaven. His name is hallowed. His seat enthroned in the heaven. The space of holiness, the space of the fullness of his reign, the space of peace, the space of rest, the space of quietness. Siyabonga Nkulunkulu nanamuhla. Sibonga Nkosi ngoba lizulu lakho uyalenda lingene ngaphakathi kwethu. Sibe nekuthula, sibe nekuphumula. Sikuve Nkosi ubusa, ulawula tintfo. Siyathandaza ke Nkosi kulomzuzu uthi sikhanyisele Nkosi ngobuso bakho lobungaqimeki. Khanyisela Nkosi labanhlitiyo tabo tibuthundu ekuveni nasekwenteni livi lakho. Nkosi Nkulunkulu, Nkosi somandla, Nkosi yebubele bonke, siyathi thoba siwa ngebuso phambi kwakho, sithi Nkosi asikafanelwa, kodwa wena Nkulunkulu ufanelwe ludumo nemandla nebukhosi. Sihambele ke Nkosi, sibuse Nkosi kule ntambama lengcwele nangenxa yegama lakho lengcwele manje nanini, amen. Siyabonga kakhulu bangcwele. Ngicela sijike emakethe sibuye
sithi fork and knife yasezulwini, fork and knife yasezulwini. Amen. Makabongwe Jesu.